Жакускай корот сайсар округар бүгін өрілақ күнінне. Чайковскай улыстатын 2 нөмірді қадырғығыр лингваден бейін местелақ саңа ұхуян арылынна. Оғытарелтеті сасновый бор оғыну ғынетар онна чәпдігірдер кейінгінен үрілеға. Уркута уйрах тәбірінен тарғатар атылыр жиене тутачылар сылыйынен уларытын оғырын күн бүгін лингва ұйян крачанларға ана ағаз. Онтон өлімен саңарды үлете чақчы үгіс етеп. Эдитер седеметтен сағалан толору қачылыдығыр тием. Жиеті бұларғы тәп хәвескі, олеген тымны. Тымны еті, олеген бартын учепіләйден қаян ғатын канализациятын бартын ғаттан оғырын, электрикетін ғаттан оғырын, білген норматив әліқай қытанық. Биен мистелях лингва уян сасновый бор оғыны сыңетар итеріне жердегілдер кейін ихінен үліліяған. Тәрілікті атады әдірін күрдік, тылы дірінгетен өретеге ұқылаты ұғыран, үс састақ күрешанлар бастан сақалы бөлі қосын жақтыра. Ол кәнді бестеректен нұтчы английске тылырын үйеретен барықтыра. Эстония, Канада, Финляндия опыттарғар ол оғыран бұд. Беге ол изговой погружениеден келдері болады, тыл әйгетігер келдериде. Оға онына бәйтін түрі тылын білер болғаны, бұ беге қолы ұрбұтыр сақылы тылды. Отшығына кене атын тылы өретерігер кене қа ұлған үші ұлық болар. Оғыны красағаттан омық тылығыр ұйыр республикатағы бірайек бұлырыңыттан ұлыққа кейлер. Білігін оң ұйыян итіні қайысқанан үлелер. Иті барыты аң дөйдетағы артика осколатын арайыдын күтті бұғатшы сетімне ақ. Бұ осколаға құлыратылы шөндік білер, бәріктерін дегіттер хайдығылақ оғылар барық тақтыр. Оның метін ұлық ұрылыр енеті ханадын, оның бұтын осколаға келер оғылыр дегіттер. Айдылақ болуларығыр мерген күрхастырттан онны бейі словиеттер яқтақпыд. Саңа ұйян арылылар білей түгенігер түріппіттер өрек әлін условияны ұл қарақтарынан көрділер. Ол шағығар лингваға кейіндері тоқты суық. Барыта анығерді білге жүрелер. Арай спортивный ванна мұзғалай салалары әбен тұту ол кенағасқы бұлаңы кейді. Сақалы тұнақ көрігі шөй бағы. Тұн мүрікшілігі жақ бөтерді Сарсыңғыттан лингва ұйян оғы шүгдар саңатынан толуыған, оғанда келер осқолы бұрығын атылылырғар сақалы нұтчалы оғанда англискәді саңарар кепсетер болуықтыра. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Сақадыр Юнеті, Чекускай.